¿Te acuerdas de Firulais.ai, la aplicación que es como el ChatGPT pero para dueños de perritos? Pues bueno, se acaban de renovar y te va a volar la cabeza. Entras a Firulais.ai, todo se mantiene igual. Te registras, necesitas una suscripción activa para poder chatear con la inteligencia artificial de Firulais.ai. Te registras con tu Gmail, pero ahora la diferencia es que cuando entras y ya tienes tu suscripción, vas a irte a la parte de arriba en donde viene tu perfil y donde dice mi teléfono. Vas a registrar tu teléfono celular a 10 dígitos. Y una vez que lo registres y que tengas tu suscripción activa, ¿qué crees? Vas a poder hablar con la inteligencia de Firulais por WhatsApp. Ajá, no necesitas instalar nada. Desde WhatsApp le escribes y te va a contestar todas tus dudas de tu perrito.